Salom perpulungen ni Tuhan, jumpa ka kita arah PJJ online enda. Alu pengarapen kami, kam kerina lit i bas keadaan sehat-sehat. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 187, bagian si pemena ras si peteluken. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena nge geluhku e. Iangkatna adi guling aku, talukenna iblis jahat e. Malem kel ateku temanina, keleng ate dem ka bas ia. Tanda kataken tisik pe gia, la ateku sirang ras ia. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, si njadiken kami, Kam erkuasa i bas kegeluhen kami, Kam Tuhan si setia guna nemani kami bas perdalanen kegeluhen kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kerina dampar geluh kami tetap igejap kami kuasaNdu. Ngataken bujur kami i bas kesempaten si berekenNdu man kami, pulung ras anggota jabu kami arah perpulungen jabu-jabu enda. Enggo sikap kami kerina ngorati kataNdu, Tuhan. KuasaiNdu kami alu KesahNdu si Badia. Jaga kawaliNdu kami, gelah kuasa setan iblis ndauh i bas kami nari. Kuasa Tuhan saja ngenca si ngerajai kami kerina. Bapa, ertoto kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas berngi enda, mari sibuka pustakanta Kitab Ulangen 18 ayat 9 seh 13. Bagenda katana, "Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah mpergunaken mangmang, ntah make guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e. E me pe sebapna maka ipelawesNa bangsa-bangsa e i bas negeri e nari sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu. Temanta i bas PJJ-nta sekali enda, setialah man Tuhan. Arah enda pe ngerana kita uga kuasa okultisme banci erdahin arah IT ntahna pe informasi teknologi. Perpulungen ni Tuhan, i bas kita ngorati kitab Ulangen enda, teridah uga pengulangen kembali turi-turin perdalanen kalak Israel i Mesir nari ku taneh Kanaan. Musa ngulangi turi-turin enda kerina alu tujun, gelah kenca kari enggo seh kalak Israel i bas taneh Kanaan, ia banci jadi bangsa si setia man Tuhan. E makana Musa mereken pedah-pedah aturen-aturen nggeluh selaku bangsa pilihen, gelah bangsa e banci tuhu-tuhu jadi saksi man bangsa-bangsa si deban. Bangsa e teridah jadi bangsa si setia man Dibata, janah kesetianna pe jadi kesaksin man bangsa-bangsa si debanna. E maka i bas renungenta enda pe Musa ningetken mulihi, mpertegas man kalak Israel, makana kenca bangsa enda pagi mengketi negeri si ipadanken Tuhan, ola ikut, ola terkontaminasi ras perbahanen bangsa-bangsa si deban. Nina Musa, "Ola ibahanndu perbahanen-perbahanen si mbau, perbahanen si ciga ate Dibata, perbahanen si erbahanca merawa Dibata." Kai e perbahanen si mbau? Si pertama icidahken i jenda perbahanen si mbau e me mpersembahken ntah pe ngkorbanken anak. Lit kepercayan i bas bangsa-bangsa Kanaan, i bas ia nembah dewa-dewana, ia mpersembahken anakna, nutung anakna, ngkorbanken anakna i bas batar-batar persembahen. Tujuanna kai? Gelahna i bas ia mpersembahken anakna e, dewa-dewana ndai banci numpak-numpak ia i bas perdalanen kegeluhenna. Kai sura-surana i bas wari-wari si reh tersehi. Merhat ia rejeki ibereken dewana ndai, bage pe lit keberuntungen-keberuntungen i bas kegeluhenna ke depan, e maka nggit ia mpersembahken anakna. Enda perbahanen si ciga kal ate Dibata. Si peduaken e me praktek ertendung, ngoge tanda-tanda ras ermangmang. Ertina meramal masa depan alu make roh-roh jahat. Meramal masa depan alu ndilo arwah-arwah kalak si enggo mate. Melala bentuk meramal si ipraktekken bangsa-bangsa si lit i bas taneh Kanaan enda ndai. Bahkan i bas jaman genduari enda pe melala siidah praktek-praktek meramal. Meramal dengan memakai kayu, meramal dengan memakai kartu, meramal dengan melihat retak tangan, meramal dengan memakai ilmu perbintangan ntahna pe horoskop, nektik wari. Enda kerina dahin-dahin si tuhu-tuhu ciga ate Dibata. Ngoge tanda-tanda, ermangmang, memake kuasa-kuasa, ndilo kuasa-kuasa si deban, misalna alu make jalangkung, ermangmang guna menggerakkan benda-benda yang mati, alu make kuasa-kuasa gaib, misalna dengan memakai boneka-boneka kayu, atau menggerakkan benda-benda yang lainnya dengan memakai kuasa gaib. Praktek ermangmang gelahna erbahanca kalak si deban tunduk, seh maka la ia sadar banci itangkauna barang-barang kalak e. Bahkan lit ka nge mangmang-mangmang si erbahanca jiwa terlelap, jiwa tidak tersadar, seh makana kenca lanai ia sadar, banci ia iatur. Perbahanen-perbahanen si bagenda tuhu-tuhu jahat ras ciga ate Dibata. Tole pe si idah i jenda erbahan guna-guna. Alu makai kuasa-kuasa mistik mencelakai orang lain, membunuh orang lain. Enda pe perbahanen si tuhu-tuhu nembeh ate Dibata. Uga ngguna-nggunai kalak si deban. Bage pe nungkun begu si enggo mate. Ntah pe i bas konteks Karo pe enda lit i bas jaman nini-nininta ndube, i ja lit praktek perumah begu, isungkun roh kalak si enggo mate. Perbahanen si bagenda pe perbahanen si ciga ate Dibata. E maka i bas renungenta ndai ikataken man kalak Israel, maka sitik pe ola kam terlibat ras kuasa-kuasa si bagenda, kuasa okultisme ninta i bas jamanta genduari enda. Kuasa okultisme e me kalak si memang tek nandangi kuasa-kuasa kegelapen, ntah pe tek nandangi pemeteh-pemeteh si terbuni, pemeteh-pemeteh si bersifat gaib. Enda kerina kuasa okultisme, kuasa si tuhu-tuhu ciga ate Dibata. E maka adina sinen i bas ogenta enda ndai, nina Musa man kalak Israel, nembeh ate Dibata nandangi perbahanen si mbau e. Em sebabna maka bangsa-bangsa si lit i bas taneh Kanaan ndai pe ipelawes i bas taneh Kanaan e nari, sebab memang ciga ate Dibata. E maka ipindo man kalak Israel, bage pe man banta i bas paksa enda, pedauhlah kuasa-kuasa okultisme enda ndai. Sembahlah alu setia, alu bulat ukur, Dibata si itandai kita i bas Yesus Kristus. Perpulungen ni Tuhan, adina ngerana kita kerna kuasa okultisme, mari siidah makana praktek okultisme ini bukan hanya kehidupan orang-orang zaman dahulu. Iya, ntah pe zaman-zaman kuno, tetapi kuasa okultisme pe tetap lit denga nge siidah seh ngesa genduari. Bahkan i tengah-tengah kalak Kristen sendiri pe lit denga nge kalak Kristen si nggit ia terlibat i bas perbahanen-perbahanen si mbau enda ndai. Perpulungen ni Tuhan, praktek penyembahen kuasa okultisme cukup luas. Melala model-modelna. Bahkan praktek penyembahan kuasa okultisme enda ndai pe berkembang rikutken perkembangen jamanta. Bagi ninta rusur makana setan iblis adalah bapa orang-orang yang licik, bapa penipu. Erdandanken biak-biak setan enda ndai memang tuhu-tuhu licik. Ipakaina ise saja pe si nggit guna menjalankan misinya, gelahna hubungenta ras Dibata ceda, gelah banci kita jadi pengikutna, seh maka reh teremna pengikutna, reh teremna pagi bengket ku neraka ras ia. Em dahin setan iblis i tengah-tengah doni enda, janah ia memakai manusia, baik manusia zaman kuno, seh pe manusia i bas zaman modern enda, tetap denga lit ipakai iblis guna menjalankan misinya. E makana berkembang nge ia, lanai ia hadir menakutkan, tapi justru hadir ia menggembirakan. Ia ipakaina teknologi media-media, media cetak, surat kabar, enda surat kabar ape lit nge enda promo-promo, ntahna pe iklan yang menawarkan jasa kuasa kegelapen enda ndai. I bas TV, i bas radio, bage pe i bas handphoneta, i bas dunia internet, enda kerina pe enggo imasuki kuasa kegelapen enda ndai, enggo melala imasuki kuasa kegelapen enda ndai. E maka perlu kal kita metenget. Iya, pekerjaan iblis sungguh licik, ia lihai. Iya. Adina sinen itawarkenna kuasa kegelapen enda ndai dalam bungkus yang sangat menarik. Iya, menarik erdandanken masuk ia bersifat entertain ntah pe hiburen. Bungkusna hiburen, tetapi isinya kuasa kegelapen. Banci sinen contoh-contohna perpulungen ni Tuhan i bas internet, i bas Facebook, ntah pe media sosial si debanna, melala tawaren-tawaren aplikasi kerna ramalan. Sebagai contoh, ramalan rezeki Anda pada 2 tahun ke depan. Anda akan mendapatkan rumah seperti istana. Ramalen, Anda akan mendapatkan dua anak kembar i bas tahun si reh. Anda akan mendapatkan mobil mewah. Ras tawaren-tawaren si debanna, Anda akan mendapatkan jodoh. Bahkan Anda akan mendapatkan seorang istri nina, padahal kita ndai diberu. Enda me kerina aplikasi-aplikasi. Sepintas kita melihat itu hanya sebuah entertain. Ah, orang hiburan aja kok. Iya, lah kabo memang kita menutup segala sesuatunya. Iya, kai pe enggo ka kari kita alergi mbugasa, enda pe labo ka pas. Tetapi ketika kita tertarik memfollow, mengikuti terus, bahkan mempengaruhi jiwa kita, mempengaruhi konsep kita tentang masa depan kita, justru itu sudah membuka pintu masuk bagi bekerjanya kuasa okultisme. Tapi pernah ka nge idah kami pasangan suami istri yang sudah mendambakan keturunan anak i bas tengah-tengah jabuna, enggo lit ia 8 tahun erjabu. E maka ibukana aplikasi ah ndai, 2 tahun lagi Anda akan mendapatkan putra nina. Mis terpengaruh ku bas ukurna. Postingna i Facebook. Kai nina, benar juga lah ya. Amin, nina ka. Iaminkenna ka, aminkenna perkataan sada ndai. Iya, jadi enda mungkin awalnya kita lihat sebagai sebuah entertain, hiburan. Tetapi justru itu bisa menjadi pintu masuk bagi bekerjanya kuasa kegelapan. Sekali nari ikataken kami, labo ka kita berpikiran sempit ataupun licik langsung mengatakan, "Oh, itu jelek, jelek," ninta. Tetapi perlu kerina sitengeti aplikasi-aplikasi si lit i bas internet genduari, bahkan model-model tontonen pe. Iya, kesannya sepintas itu adalah sebuah hiburan. Ketika ada tontonan yang mengatakan dunia gaib nina misalna, misteri nina, enda adina rusur menjadi konsumsi otak kita, menjadi konsumsi tontonan kita, itu akan mempengaruhi jiwa kita. Iya, bahkan itu akan mempengaruhi konsep hidup kita. E makana perlu kal sitengeti perpulungen ni Tuhan, aplikasi-aplikasi si lit i bas handphoneta, seh makana la e ipake si Iblis guna menjalankan misinya. E maka temanta sekali enda idilo kita setia man Dibata. Mari kita imani bahwa masa depan kita hanya ditentukan oleh Allah kita. Tidak ada pribadi yang lain yang mampu menetapkan masa depan kita. Bicara gulut pe genduari kegeluhenta, ntah lit penakit, ntah lit kesuliten ekonomi, ntah lit harapen-harapenta rikutken kegeluhenta genduari enda si langa tersehi kita, si erbahanca banci saja lanai siakap meriah. Tetaplah kita erpengarapen man Dibata, sebab Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang setia. Setia kita man Dibata, e ertina kita tetap memegang teguh kepada janji dan perkataan Tuhan. Aminna pe kita lit i bas keadaan sulit, Tuhan enggo berjanji man banta, "RancanganKu bukanlah rancangan celaka, tetapi rancangan damai sejahtera." I bas kesuliten e pe setia kita man Tuhan. Si cikep padanna enda ndai, patuh kita, taat kita nandangi Dibata. Aminna pe banci saja kegeluhenta la bagi ukurta, sebab Tuhan setia dengan janji-Nya. Tuhan tidak bisa dibatasi oleh waktu. Aminna pe Dibata erjanji man banta enggo 10 tahun sidalani kai janji Dibata e, tetapi langa terealisasi. Percayalah, bagi ende-endenta rusur, waktu Tuhan adalah waktu yang indah. Jadi perpulungen ni Tuhan, i bas kita ngalaken kuasa-kuasa okultisme, bahkan internet pe, ntahna pe IT banci saja nge enda ipakai setan iblis. Mari kita tetap setia man Tuhan. Labo kita menghindari IT, sebab sisadari IT enda pe sangat menolong kita, memudahkan kehidupan kita. Tidak ada yang salah di IT, tetapi ada orang-orang yang memanfaatkan IT itu untuk kepentingan pribadi dan merugikan orang lain. Bahkan IT bisa saja menjadi berhala si bahan kita pe. Ia, alu ngerana kita i bas medsos, mengungkapkan ujaran kebencian, ntah pe memberikan informasi hoax, si bereken informasi si la bertanggung jawab, ntah pepuasken kita arah media e, e pe enggo me igelari kita jadi perkakas sibolis. Perubat-perubatken kita i bas dunia maya, sebenarnya kita juga adalah perkakas si iblis. E maka mari kita erdalan i bas dalan Tuhan, setia si cikep padanna e. Tuhan menjanjikan umat Israel menjadi sebuah bangsa yang bergengsi, bangsa yang menikmati susu dan madu di tanah Kanaan. Dan janji-janji Tuhan itu dinikmati oleh Israel ketika dia setia kepada Tuhan. Demikian juga kita sebagai Israel-Israel yang baru. Walau pe i bas perdalanen geluhta sijumpai kesuliten-kesuliten ras la bagi ukur, ketika kita setia kepada Tuhan, maka Tuhan akan menyediakan tanah Kanaan bagi kita. Kita akan menikmati tanah Kanaan dalam konteks kita. Susu dan madu akan kita nikmati. Orang-orang yang setia kepada Tuhan tidak akan pernah kecewa. E maka, tetaplah kita ersembah man Tuhan. Adina Tuhan tidak pernah memberikan sesuatu dengan meminta balasan ataupun tumbal. Adina si iblis iberekenna, tapi pasti ipindona tumbal, ipindona upah lebih daripada yang dia berikan. Tetapi Tuhan mengasihi kita. Kasih setia Tuhan selalu baru, dan Tuhan mengasihi kita tanpa mengharapkan balasan dari kita, dalam arti tidak ada tumbal yang harus kita berikan. Balasan yang kita berikan hanya satu, mempermuliakan, menyembah Dia, setia kepada-Nya sepanjang hidup kita. Tuhan memberkati kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Bapa, i bas katandu si enggo ialoken kami, katandu si mabai kami, gelah i bas tawaren-tawaren kuasa kegelapen Kami tetap setia nembah man Tuhan, encikep padan Tuhan, tunduk kepada firman Tuhan. Sampati kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci kami setia. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Gundari sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipesikapken alu kinitekenta. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 273, siendeken bagian si pemena ras si peteluken. Ingetlah min gelar Yesus, susahta senang gia. Ia me kap penampatndu, ku ja pe perlawesndu, mehaga gelarNa, pengarapenta kerina, mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bage me kelengndu bangku, kami ngeten pusuhku. E maka tetap ukurku pemuliaken gelarNdu, mehaga gelarNa, pengarapenta kerina, mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Mari ras kita ertoto. Tuhan, ngataken bujur kami i bas kerina dampar geluh kami. Tuhu-tuhu igejap kami lias ate Tuhan, la pernah kami itadingkenNdu. IberekenNdu kiniulin keselamaten man kami. Erkiteken si e Tuhan, ipersembahken kami sada bagin erta kebayaken si ititipkenNdu i bas kami. AlokenNdu Tuhan persembahen kami, dingen pasu-pasu kami kerina. I bas kami ngendesken persembahen pe, banci reh teguhna kiniteken ras pengharapen kami nandangi Tuhan. O Bapa, pasu-pasu pendahin kami kerina perpulungenNdu. I tengah-tengah krisis si terjadi i bas bangsa kami, ajari kami, gelah pentar kami mengelola keuangen kami. Tetap kami erdahin mejingkat erpalasken erkemalangen man Tuhan. E maka Kam erdahin ncukupken keperlun-keperlun kami, Tuhan. I bas geluh kiniteken kami pe tegu-tegu kami, gelah kami tetap erpengarapen man Tuhan saja. Setia kami ngikutken Kam, aminna kugapa pe perdalanen kegeluhen kami. Bapa, ertoto pe kami, gelah Kam si masu-masu jabu-jabu kami kerina. Igejap kami, i tengah-tengah pandemi enda, megati emosi kami pe la stabil. I bas enda Tuhan sampati kami, gelah mampu kami mengelola emosi kami. Keluarga kami banci jadi ingan si mbereken kemalemen ate man kami. Enda kerina Tuhan sampati kami, bapa nande ras anak-anak kerinana, gelah jabu kami pe tuhu-tuhu maba kemalemen ate. Bapa, ertoto kami nandangi anak-anak kami kerina, i bas kerina tahapen kegeluhenna, si kitik denga Tuhan si masu-masu ia, anak-anak kami si sekolah pe, Tuhan si ngarak-ngarak persekolahenna, anak-anak kami si enggo erdahin pe, Kam Tuhan si ngarak-ngarak i bas pendahinna, gelah kai pe pendahin si kelolana si ngena ate Tuhan, tuhu-tuhu ertanggung jawab ia. Anak-anak kami si langa ndatken pendahin Tuhan, pengharapen kami pe, sampati ia, Tuhan si menggiring anak kami enda, gelah banci ka datna pendahin si sentudu ras peraten Tuhan. Anak-anak kami si enggo dewasa, siakap kami enggo patut guna ndatken teman hidup. Buka dalan kesempaten man bana Tuhan, gelah anak-anak kami enda pe ndatken jodoh si cocok, si ngena ate Tuhan. E maka iendesken kami kegeluhenna kerina, sebab anak-anak kami kap ulu kemalemen ate kami i bas tengah-tengah doni enda. Itotoken kami pemerintah kami, Tuhan. I bas kinerja pemerintah kami, Kamlah tetap si erdahin i bas kerina strategi-strategi pelayanan si itetapkenna, khususna i bas tengah-tengah pandemi enda, kerina elemen pemerintahan kami bekerja guna memberikan kebaikan, kesejahteraan i bas tengah-tengah bangsa kami. Terlebih-lebih, Tuhan, upaya pemerintah kami guna ndatken vaksin. Target pemerintah kami makana i bas November enda kari enggo idatken vaksin guna virus corona enda. Tuhan, i babo si pe kerina peratenNdulah jadi. Kam, Tuhan, si erdahin i bas kerina rencana-rencana pemerintah kami. BerekenNdu kepentaren pe, bage pe ketulusen i bas ndahiken dahin enda, seh makana kai si enggo iarapken itargetken pemerintah kami banci tersehi erdandanken kuasa Tuhan. Endam Tuhan pertoton ras pengharapen kami, berekenNdu man kami kesehaten ras gegeh guna njagai kesehaten. Terpuji Kam i bas kami nari anak-anakNdu, sebab reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ras-ras kita melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen jabu-jabunta enggo erkedungen, topikta enda banci siterusken, sicakapken ras anggota jabunta. Tuhan si masu-masu kita, salam sehat man banta kerina.